Khajani poito khlainirok Jisoo tongnai-rokno bahai nori tobiman abono wngkha ama kaitorokni naharmung. Sojak tongdi khonjo kaidi muito narokdi o ama kaitorok bwskang bai bwskang malai phaiya. Ang open challenge rio borokno live debate o phainani bagui jotono nokthung saimanthung haise aro joto borok tongthung saimanthung social media ni bisingtwi. Greek mythology o eba kubun mythology o ama kaitorok tongo. Aroni theory no ongkha ama kaitor. O ama kaitor ni theory no tubi phaikya World Mission Society Church of God. Christian ni kal history o obono puila ama kaitor tongo hini hinmani. Ama kaitor tongo hinoi kebo phano puila o poito khlaiglak. Ang sanghong Jahangir jani kokbo puila sajaglak. Abono poito khlairina bagui kaisa process tongo borokni. Abongkha Bible ni kokno mothorui sanani. Sing saimano Shaitan bahike Adam bai hobano kaitini kok bai femlokha. Jisu Kristo no kaitini kok bai bahike femloknani naikha. Shaitan bo saimano o Christian rokno elambak ni kok bai no femlok mannai ongyakhe kubun lamatui manglak. Phaidike Shaitan bahike elambak ni kok no mothori sa nailayano Genesis chapter 3 verse 1. Tabuk subrayung kaitor asik malmata snamarokni bere chibugongkha bandinai kwrungku. Bo buruino hai hini saka kaitor de norokno o thaiblongni buphangrokni bothairokno norok tasari hini hin. Khajani poito khlainirok singoronogo Shaitan bahike hobani aro phaikya boni ganani mani yongise phayo. Oro Shaitan bokorong ganang buwa ganang khe phaiya. Shaitan saimano boroni aro thangkangke bo bahike thangnai tamotalangai thangnai. Shaitan oro nono subanai nini bagai kaham wanchungnai heke phaimani. Kaitini kokno tubui kaitini kokno mothorui kaitini kokno sondeho khlaiman khese borok nini bakhaw habui somsokno danani lama kororoi manani. Tino sangsar ha ganangai joto masia phatra diari phatra rok kaitini kokno no twist khlai mothorui sao. A kokno jefro borokno poito khlainirokno sondeho khlairei mano afrono borok porni phasingo tlangai thango. O maikeno borok kwbangma lama koroi somsokni lamao thangai theinjani lama himi tongo. Khajani poito khlainirok oro singnugo Adam bai hoba bahike lama korokha. Kaitor borokno barbar saka o bathanyo tasadi tabota tangdi hine. Haipano Shaitan kaitoni kokno tubui phaikya. Hobani thanibo o tasadi hinmani no tubui phaikya. Hoba kaitoni kokno norui Shaitani o kokno se dao. Tamni hinba Shaitan kaitoni kokno tubui phaimani bagui. Shaitani kokno hoba bakhaw damabai kaitoni je soi kok abo norjagui thangka. Bakha bisingo odro modro ongkha tei Shaitan boni somsokno danani jora mankha. O maikeno hoba tei Adam lama koromani. Kaitoni kokno jodakhe wansukmani bagui buini musungtui Shaitani musungtui buije heisa amhai wansukmani bagui. Kaitoni kokno Bible no seirani bagui no tinio kwbangma borokno o hobahai lama koronai korobui tongo. Kwthare lambago kwbangma jagano sijak tongo norok sojak tongdi lamata korodi kwbangma masia phatra diari phatra phainai hinei. Ang orose ikobo orose hinei sanai kwbangma phainai hinei sao haipano norok ta thangdi nainabo ta thangdi hinei sao. Haipano tinio kwbangma borokno South Korea o China o Jisu phaikya hinei poito khlaiui. Kaitoni o ta thangdi hinmani sojak tongdi hinmani no noroi Shaitani kokno bokha bisingo daoi somsogo klai tongo lama koroi tongo. Salsa jotono phangphangong morkini horo jefro klaino afro se saimannai tamo khlaikya bisikse saya khlaikya bisikse somso kotorma khlaikya hinei wahului makabano. Aboni bagui kaham tongsoni kathang tongsoni kaham ke wansogini di boba kaham boba hamya. Singnugo Matthew chapter 4 verse 3 and 6. Shaitan bini thani phaiui bono hai hini saka ningkai tini sajlakhe o holong rokno urutiong di hindi.
bono hai hini saka ningkai tini sajlakhe o hao baklaidi tamni hinke elambago kok tongo kaitri bini swarokno nini bagi dagi wono nini yakong holong naingetei khe borokno no yakbai yasak sogano singoro nai naikhe sonyo tong hinise ma tong nai bobo Deuteronomy lomong bijamni kokno saubla thekno tong hini ma tong nai kaitini kokno kaham ke sei rakhe adom haba lama koror jaktei ningbo koroi painai aboni bagai sing Kristono kosol ongnani nangnai kaitini kokno tui sian ganang ongnani nangnai soitan kaitini kokno miskut thlaio kaitini kokno sakeno Bible tujak hinkeno hallelujah hosana amen hinkeno kaitini borok ongoi thangya o kokno muidunardi saposi agini asi bugde o soitan de bukursumui nini ani thani phai kaitini kokno miskut thlai tongkha singo jorao jisu hai kaitini kokno miskut thlaipro kaitini kokbaino defense ma khlainai bo jaga sijak tong jisu Kristono karoi te kaisa amakai tor phaikya amakai tino se khurumde hinai angsang hongni mung bo jaga sijak tong srai srai ke Jahangir jani mung bo jaga sijak tong srai srai ke wanchogina di Bible no seroina di mungsa jaga phano sijak manglak yangsiang bini bomong bo jaga sijak tong nai nai di manglak mungsa phano norok ahaino lamata korobai jadi tabuk o modern time o soitan bo nini thani elambakni kokno tobui phayo bini kok te naharmung abono phia bukurri juda khesumkha asikse o takhuk o bukhuk kaitini kok salayano phuno kaitini kok sawano nini dogo phai kisa ahaino kaitini kok salayano ta hini nini aro haphayano ning khoroksa poito khlainai borok ongoi borokno hini manglak naidi soitan nini kising nini noksa ari ongoi nora hamjana ongoi nono chobana ongoi bhaike happai tong hapnani nai tong soitan eba ama kaitoni sagirok elambakni kokrokno sanani sengano omhaike Hebrew chapter 9 verse 28 abo haikeno Kristobo asik borokni sumsokno sakakna bagai waisano saknorikha bote waisa phaipinai sumsok sakangna bagaiya bono nasingi tongnai mathangna bagai se phainai soitan o kokno nini thani ani thani phai phunuk phainai ego naidi kathar elambago tamosa nono singnai Jisu Kristo sini sumsoni bagai theikare hinai ningsanai I hinai tewaisa bosingnai nono botewaisa phaipinai hini himani ning poitore khlai hinai afro ningsanai I ang poito khlai hinai afroke borok nono sanai Jisu Kristo tewaisa phainani hinmani abo ongoi thangkable bo phaikya ning saimanya de hinai nono singnai afroke ning wana jaknai bokhorok puknai kobidong khajani phaide pai khajani tamni hinba katharele magoto sajak tongo Jisu tewaisa phaipina hinai ning afroke no boroni kogo kasawoi boroni khio kasawoi kaitini kokno juda khe wansokma bai nini bakhao udrumudro phaisinai o hoba lama korjak ma haike omaikeno borok ni thani phai kaitini kokno juda ke sawoi lama kororiwo phiaba singoro kaham ke khok tangai naikeno srai srayongo phade sing khok tanglaino abahai keno Kristobo asik borokni sumsokno sakangna bagai waisabaino sakno rikha I Jisu Kristo sini bagai sumsokno sakangna bagai je bolidan dimani abo waisabaino rikha waisabaino paikha tei barbar phaina nanglak tei barbar rifaigelak ni sao bote waisa phaipinai a phaimani sa longkha sumsok sakakna bagaiya ni sao o jagao sijak tongo sumsok sakakna bagaiya singno tewaisa sumsok sakakna bagai phaiyabo bono nasingi tonglerno talangna bagai se hini sao pia tinio angsang hong eba Jahangir tamosa hamale saur kuriao je amakai tor phaikya bo norokno susanani bagai phaini sao sumsokno sakakna bagai phaihuni sao pia tamosa sumsokno sakna bagai hini sao paithangni sal ongkha omahayong nai je bono nasingi tonglerno tlangai thangnai haino hai sumsokno sakaknani haino hai tewaisa sai phinani kokno ro sijak kri Jisu Kristo tewaisa sai phinai hinai ojaga sijak kri angsang hongongoi amakai torongi phaina hinai sijak kri aboni bagai Jisu Kristo tewaisa phaipinai abo thekno phiaba abongkha Jisu Kristo ni second coming se bo borogongoi asai phainani kogya tewaisa Jisu Kristo asai thine o kogya orono srai seki sijak tongo bo sakno rikha waisa bani hini sao second time bo phaisini bagi tewaisa theiglak angsang hong theithangka
Omaikino borok Matthew chapter 28 verse 18 to 19 no khulukdi nonono pordi hini hinano. Aro tamo sijak himale Jishu borok ni thani phayoi borok no hai hini saka sukna habai sengsani bebak phan ani yago yafarjakha. Aboni bagino thangdi sengsar ganangai bebak borok ni thani thangai borok no ani sagri snamdi. Pha sajlatai phola katha ni mungoi borok no baptismo ridi. Oro pha sajla phola katha ni mungoi hini sao. Phane bomung tong hini borok Exodus chapter 3 verse 15 no sao Jehovah hini. Sajlani mung tamo angke Jishu Kristo sing joto saimono hinke phola katha ni mung tamo hinke no sing bokrok pugano wana jagano kubuino bole phane bomung tongo sajlani bomung tongo phola katha ni mung bo tongnani nangnai bele o phola katha ni mung tamo hini ningbo wana jagai paigrawano omaikeno shaitan nini thani ani thani phai lama korriwo kaitini kokno tuis klai sawi udro mudro khlairiwo singoro kaham ke khok tangke phola kathar nono sobanai naidi pha sajla phola kathar hini sao oro mungui hinmani Englisho in the name not names bumuro gya abo bohu bosanya ek boson che pha sajla phola kathar aborok thamchaya hinke aro bumungya bumurok se ongkhamun pha sajla phola kathar thamchani bagino aro bumung hini sao abongkha kaisa phan ganang Jehovah bumungni tolao pha sajla phola katharni samurokno samani se borokni authority no samani se tabuk phola kathar sabo hinke singnungnai Acts chapter 5 verse 1 to 4 phiaba Anania hinei borok khoroksa tongo bini bihik ongkha sapira bo borokni sampoti kisa tongmani phalbaikha hake aroni rang baksanargi te barano songhorokni yago rifaikya orang narik mano bhik sawi manjakse pitor bono hai hini saka o Anania tamongoi ning shaitan no nini bakha habrioi kheto phalma rangni baksa nargi phola katha no kok tatal safaika de singoro nogo phola katha no kok tatal samani verse 4 phaljasini abondini yadiba phia phalui paibo orang nini yadiba haketa mongoi ning omahai samung khlaina khasong langde ning borono kok tatal sama klaya kaitono se sama klayo singoro nogo kaitono se sama klayo hini sao phola katha no kok tatal samani kaitono samani klayo hini sao er mane phola katha nongkha kaitor kaitonoro Theos hino te Hebrew Theos no Yehowa hino a Yehowa no Yehowa agini asibukni ukrogorik thanai rokhe wanchogo kaitor joto molo boni bumung salayo hinai afani molo Jehovah sajani molo Jishu Kristo phola kathani molo angsanghong yang sengbing akorok sing Exodus chapter 3 verse 14 15 no khok tangkhe srai srai yongnai kaitoni mung Yehowa te bo boni mung no slaya hini sao kaitor boni mung no joto molo slaya Jehovah Jehovah no tongnai oro sijak tongo kaitor musino hai hini saka angno bo musino saka angno nono horo hinai Israelok no saudi oro angno himani abongkha Jehovah hinmase kaitor musino hai hini saka Israelok no hai hini saudi nini sususongni subreng kaitor Abraham te Israeli kaitor Jacob ni kaitor norokni thani reoi horo mol brom brom animung omahaino oro sao mol brom brom animung omahaino te omahaike bosong mathe bai muito khlaijak mang tongnai kaitoni mung te slaijak hini sao singnugo Jehovah no Hebrew kogo Yehuwe hino abo Hebrew ni kaibri letter bai ongo yud he bab he yud hinke yak he hinke naidi bab hinke perek he hinke naidi abono sing srai srai ke naina thanga ke yak naidi perek naidi mane Jishu Kristo no srai srai ke saitongo a Yehowa ni bumuni bisingti Luke chapter 1 verse 31 no nailayano ning sakdri yangoi basa sala khoroksa bawano ning bono Jishu hini mung fardi oro Jishu ni mungno Hebrew Yehoshua hino aboni meaning hinke Yehovah is our salvation kaitor boni mungno sase salaya Jehovah no Jehovah Jishu Kristo ni bisingo no Yehovah ni mung buhujak Yehovah ni bisingo no Jishu Kristo ni mung buhujak phola katha ni kokno to sing sakano khnaka Acts chapter 5 1 to 4 aro phola katha no kaitor hino kaitor no Theos te Hebrew abo Jehovah hino kaitor boni mungno te slaya Phaidi tebo naileno 2 Samuel chapter 5 verse 4
Daud habugra safuro boni umor nokha bisi thamsi ongkha bo nokha bisi brisi jora habugra salangkha ঠিক কমাই কেন যীশু খ্রিস্ট বো 30 বছর বনি সামুনো চেংখা বো 33 বছর সামুং টাংলাংখা ফিয়াবা দাউদ হাই 40 বছর জরা সামুং খ্লাইমালাंगलिया ও 40 বছর সামুং খ্লাইনি বাগै তে বাদ বাকি সামুনো ফুলফিल খ্লাইन बागै যীশু খ্রিস্ট তেইসা आं सांहं ओङै फाइके हिनै बरक साननि नायो बरक तेबो बाइबेल नो कोट ख्लायो आइजाया चैप्टर 9 verse 7 Bini naikolma hatei tong kasang bangluruknai abuni te paithak tonglak bo Daud ne asuk thayongo asugi bini hano naikolnai busoi bai te kubui bai khe tabungni simi mol brum bruni bagai songsawi tisanai sengkraroni subrayungni musungma bai abo bebak khlaijaknai Khajani poito khlangirok singirok aham ke khok tangke saimannai bini naikolma hatei tongkasang bangluruknai hini sao aboni te paithak tonglak Daud hai 40 বছর রাজত্ব খাইন কখনো ছায়া অর তেই পাইগলা খিনি সাও আবো মল ব্রুম ব্রুম খিনি সাও ব দাউদ নে আসুক থায়ঙ্গ আসুগুই বিনি হানো নাইকল নাই যীশু খ্রিস্ট দাউদ ni সিংহাসন আসুক নায় কগিয়া দাউদ ni বসঙ্গ দাউদ ni অঙ্গই আমাসিয়া দাউদ ni বসঙ্গ ফাইনে হিমান আমাসিয়ান কগনসে সাও যীশু খ্রিস্ট মল ব্রুম ব্রুম বনি হানো সংসারনাই অ কগনসে সাও বসই বাই তেই কুবুই বাইখে তাবুনি সিমি মল ব্রুম ব্রুম ni বাগৈ সংসাউই তিসানাই মল ব্রুম ব্রুম ni বাগৈ হিনি সাও অর 40 বছর রাজত্ব খাইন কখনো ছায়া आं सांहंनि कखनो ছায়া सेंकारनि सुब्रायंनि मुसुमा बाय आबो बेपा खलायजाकनाय हिनि सावो बरकतेव बाइबल भार्स नो फुनुगै सावो इकोना हादि आइजेया 41 भार्स 2 आं सांहं फाइनि कखनो साजाक दङ खुक टांदि निंनो परदि हिनै तिख्लाय दिजागानो आरो तामो हिनै सिजाक दं हमाले साव साल कबायनि बेबागनो कप्लायंनाय खराकसनो फाइनि बागै मुसुमा रिलां Bodo farokno bini yago yafaririwo hakebo bugrarokno yakungbai kadulo bobini sengbai borokno hadli chariwo te barokungbai khe cheka phaikhe kobon dijaknai singoronugo salkabai phasing hini sao purbodik phasing hini sao Israelo tongoi naharke abo parsia phasingo se salkabai klayo teo kokbo fulfilongkha Isaiah 45 verse 1 subrayung bini songjak borok Cyrus notui hai hini saka ang bini yagrani yakno romkha bini basngo do farokno yago khe tuinyani bagai te habukrarokni sangni ri khengnani bagai bini baskango bebak dugarok phioknai te hapma duglam kotorok sojakhe tonglak oro Cyrus ni kokno se sao Cyrus jodo nangai joyongi phainai hini kaitor bobishot bani khlaimani kaitor Cyrus no tubunani kokno se sao Cyrus Farsiani phaimani Farsia ongkha salkabai phasingni oro ang sanghongni kokno saya belai kheno srai srai se o 45 ni ekni simi khok tangai thangke nortebo kahamke saimannai boroktebo sanai ning sabat chalde khlai pasawa de khlai hine kabangma kok simpne gei nono confusion khlainai borokni reference no khanaglak borokni simi se sai thangnai te nono confusion khlainai omhai kheno Revelation chapter 22 verse 7 dino khok tangai nono singnai langmani tui sabori nai hinai borokno nono sanai phalabai hamjuk katal se langmani tui rinai hinai hamjuk katal motha hinke bo bhaike langmani tuinyo riuiman motha to borokno mathangi manya hinke o hamjuk katal sabo abono amakai to yadiba hinai borok nono sanai arono ning bokhoro kitingai painai singabono kaham ke serine khe lugnai phalabai hamjuk katal langmani tuinyo rinani hinai saya nimantron serio फाइदि हिनै ते अककनो खनानाय रकबो माने साधारण बर रकबो निमंत्रण खायो फाइदि हिनै कतमा काहामनो से प्रचार खाइ दङो फाइदि हिनै जिसुनि थानिओ लागमानि दुइ दङो हिनै सामानि से जन चैप्टर 4 verse 13-14 जिसु हाय हिनै साका अरनि तुइनो निंनाय बरक बो तुइ कांजाक फिनाय फिया आंग्रिमानि तुइनो निंनाय बरक बो तै तुइ कांजाक फ्लाइगलाक आंग्रिमानि तुइ बिनि बिसिङो तुइ मुख सरम रिउइ बनो मथां फ्लाइनाय Olangmani tui tamno hin phaidi singnai leno John chapter 7 verse 37-38 ter paithangni sal abose jobor kotor o salo Jisu basawi hai hini sotonoi saka tui kangnai borok bo ani thani phai ning phaitung elambago hai hini sajak maha ano poito khlainai borok bini bisingni tui kathangni tuisa boi phainai Jisu omo pholani kok samase bono poito khlainai rokno se abono manano afro phano pholari jegekho tamni hinke Jisu singsasa onyakho Parike sing orno mathak laeno
kaitor norok jotono hamari khlaitun tei o kal group ni yakni yoknani phan dithun phola kathar bai subathung amen.